Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إنا نسألك خير هذه الليلة فتحها ونصرها ونورها وبركتها وهداها. نسألك اللهم خير هذه الليلة وخير ما فيها وخير ما قبل وخير ما بعدها، ونعوذ بك من شر هذه الليلة وشر ما فيها وشر ما قبل وشر ما بعدها. اللهم إنا نسألك التوبة والمغفرة والتوفيق والهداية والاستقامة وحسن الخاتمة. آمين آمين يا رب العالمين. قال المؤلف رحمه الله تعالى: ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. والمقالة الثالثة عن عمر رضي الله عنه: حسن التودد إلى الناس نصف العقل، وحسن السؤال نصف العلم، وحسن التدبير نصف المعيشة. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat jamaah Masjid Al-Falah rahimani wa rahimakumullah. Marilah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kepada kita taufik hidayah, kekuatan, kesehatan sehingga kita dapat berkumpul di masjid yang mulia ini, hadir pada ta'lim malam hari ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengampuni segala dosa kita, dosa kedua orang tua kita, dan mudah-mudahan Allah mengabulkan segala hajat kita, memudahkan segala urusan kita, dan mudah-mudahan kita bertahan panjang umur di dalam taat kepada Allah, mutabah kepada Rasulullah, dan dalam keadaan sehat wal afiah, dan mudah-mudahan kita bertahan diberikan rezeki yang halal, yang luas, yang berkah, dan mudah-mudahan kita bertahan mati dalam keadaan husnul khatimah. Amin amin ya rabbal alamin. Salawat serta salam semoga selalu tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta sahabat beliau, kerabat beliau, istri beliau dan zuriat beliau, dan orang yang meneruskan risalah beliau ila yaumil qiyamah. Amin amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah kita kembali berkumpul di masjid ini, berkumpul pada ta'lim ini. Alhamdulillah, gembiralah hati kita, patut kita untuk bergembira karena orang yang tulak mulai rumah untuk menuju masjid, untuk menuju majlis ilmu, yang niatnya adalah untuk menuntut ilmu, maka selama inya tulak dari rumah itu tadi dengan niat menuntut ilmu, maka selama itu inya di dalam seperti orang yang jihad fisabilillah. Diriwayatkan daripada Anas bin Malik radhiyallahu an, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam bersabda: "Man kharaja fi talabil ilmi fahuwa fi sabilillah hatta yarji'a." Siapa orang yang keluar dari rumah lalu inya menuntut ilmu, siapa orang yang keluar dari rumah niatnya nuntut ilmu, maka inya seperti orang yang jihad fisabilillah hatta yarji'a, sampai inya bulik ke rumah. Mungkin itu setai jaulun jam 12 hanyar bulik, sekalinya nongkrong di kafe lain lagi nih tuh, ya kan? Nang wajar lah, nang wajar. Ini sampai isya, berjamaah kita isya bulik ke rumah. Nah kan, selama kita artinya tulak dari rumah di masjid nuntut ilmu, di majelis ilmu kita nuntut ilmu, sampai kita bulik, maka kita berada di dalam pahala seperti orang nang jihad fisabilillah. Mudahan kita ikhlas bertaan. Amin ya rabbal alamin. Nasihat yang ketiga, an Umar
Diriwayatkan daripada Sayyidina Umar radhiyallahu an, beliau berkata, husnut tawaddudi ilan nasi nisful aqli. Husnut tawaddudi ay al mahabbati, bagusnya cinta kasih sayang kepada manusia itu menunjukkan bahwa orang tersebut sudah mempunyai setengah akal. Artinya orang ini bagus sudah kalau orang tersebut diliputi dengan kasih sayang. Lawan keluarga kasih sayang, lawan kawan kasih sayang, lawan bahkan dengan binatang ternak, dengan kucing, dengan burung misalnya kasih sayang, maka orang tersebut bagus akhlaknya. Kama rawa Ibnu Hibban wa Tabrani wal Baihaqi an Jabir ibn Abdullah anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala, sesungguhnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam bersabda, mudaratun nasi sadaqah, ay mulatafatun nasi bil qawli wal fi'li yuthabu li ahliha thawabus sadaqah. Kasih sayang kepada manusia yang diutarakan, yang diungkapkan dengan perkataan, dengan perbuatan, itu diberikan pahala kepada orang yang berbuat tersebut, pahala yang sangat besar, pahala seperti orang yang bersedekah. Jadi ketika kita lemah lembut di dalam perkataan, baik lawan bini, baik lawan anak, baik lawan keluarga, baik lawan kawan, baik lawan jiran tetangga, siapapun yang kita panderi dan kita berpandarnya dengan lemah lembut, maka kita mendapatkan pahala orang yang bersedekah. Jadi perlu dilatih. Jangan bila berpandar hingga menggas, ditakuni baik-baik, inya menjawab menggas. Sangkan orang sangit padahal kada, karena kada dilatih. Aku kada sangit kada aja, cuman menggas. Tahu pian menggas lah. Menggas tadi bang. Inge. Ijar guru Adi, guru Adi klien ta. Laju kendaraan mulai muka gang. Sangiti orang ay, kenapa kam lajunya kendaraan dalam gang nih? Maka di klien ulang. Ada aja ulun melihat di muka gang tuh coba tulisannya apa? Gas habis. Jadi ulun gas habis saja. Lain lagi gasanya lah tuh lah. Gas habis. Lah, jadi kasih sayang kepada orang lain dengan perkataan. Jadi perlu kita latih. Jangan sampai kita berpandar itu nangkai orang menyangit. Mengiau anak takipik anak. Misalnya namanya utuh lah. Utuh, abujur-bujur. Tuh, bagus dah. Ya kan, anu tolong pang nak ambilkan cangkir di atas meja tuh nah. Jangan menyuruh, meminta, nangkaya menyuruh apa? Nangkaya menyuruh tuh menggas. Ambilkan bang, nah jangan. Harus kita latih. Kenapa? Supaya walaupun kita berkata biasa, cuman dapat pahala nang kaya orang bersedekah. Bapandar kita di rumah tuh sorangan bapandar. Melatih supaya perkataan kita lemah lembut. Tapi jangan juga nang lemah lembut alay nang kayak buhan beng apa? Nah itu tuh. Yang bilang kan, jangan lain lagi nih tuh.
Itu terlalu alay pulang. Lemah lembut itu artinya orang mendengar nyaman, orang mendengar padahal kita tuh model menyangit, tapi karena sudah terlatih perkataan kita dengan lemah lembut, orang katuju mendengar. Apabila kada kita latih ya nang padahal kada menyangit nang kaya menyangit ya tadi gas habis tadi menggas ditakuni baik-baik inya menjawab menggas. Nah, harus kita latih lah. Mun kawa tuh ya sebelum umur 40 bang mun kawa tuh, karena bila limpat pada umur 40 nah nangka itu tuh model ngalih diubah. Ini maaf nang sudah limpat 40 lah, tapi kadat menutup kemungkinan untuk bisa merubah perkataan kita dengan lemah lembut. Tapi biasanya nang kaya ulun baisi guru di pondok pesantren Al-Falah, mulai ulun santri bila sidin imam kait tupang lagu sidin sudah sampai wah ini terakhir apabila semalam umpat ba imaman lawan sidin nang kait tupang nang kaya waktu ulun jadi santri tupang lagunya. Karena bila sudah limpat 40 tuh tangalih sedikit mau ubah. Inggih. Namun sebelum 40 mun kaya ulun ini kan lawas lagi 40 tuh kan hanya umur 18. Jadi talawas lagi gitu, ada aja waktu untuk mengubah cara kayak apa supaya lemah lembut. Kenapa jadi 40? Nah, ada tuh rahasianya angka 40 tuh. Nabi aja kan diangkat jadi nabi dan rasul di umur 40 karena biasanya di umur 40 itu matang secara pemikiran, bijaksana insyaallah. Ini kita nih bilanya berkata lemah lembut insyaallah tah mun kita menasehati masuk ke dalam pikirannya. Tapi kalau kita sudah menggas badahulu, padahal nang kita sampaikan ini adalah bujur, padahal nang kita sampaikan ini adalah nasihat, baik lawan anak atau segen murid atau siapapun yang kita berikan nasihat, karena menggas, karena perkataan kada lemah lembut orang menolak. Tapi kalau kita dengan perkataan lemah lembut, insya Allah orang tuh menerima akan nasihat kita. Ulun tuh disabilal dahulu pangwah ini kada ada lagi. Bila ada salah ulun masalah perimaman, ada dulu arwah Haji Bayan, tahu pian lah. Orang ngano pengurusnya disabilal tak dahulu. Jadi bila ada ulun tak salah sidin nang memadahi ulun. Dan uniknya setiap sidin memadahi ulun sangkal tuh kada ada, tersinggung tuh kada ada. Kenapa? Karena sidin lihai mengolah kata, lihai mengolah perasaan. Nang dinasehati nih kada tersinggung. Nah itu hebatnya. Cuman ulun kada sempat menyalin. Inggih meninggal teimbay lawan arwah baulun meninggal sidin. Mudahan buhan sidin dapat rahmat Allah. Jadi bila ada salah tuh paraki sidin atau di kios sidin di kantor matnar di sidin. Matnar tak nya ulun. Ini ada suah ada karena ulun ni kan imam tarawih dulu lagi hanyaran di Sabilal. Imam tarawih. Karena ulun ni asoka, tahu pian asoka lah. Guru tahu asoka guru asli orang Kelayan. Ulun ni asoka. Jadi lagu maksud lagu tuh pembawaannya nang kayak ulun di Kelayan ancap, karena di Kelayan ini mun kada ancap kada pakai orang. Inya ni maaf mun bukan Kelayan ni lah, maaf lah. Kada menyambati kada. Memang fakta. Imam tuh malam ni si aja imamnya baja 50 apa bahasa yang kendaraan tuh kecepatan 50 nih ya
Bila si anu imam mantap nih jah, ini 100 nih jah kecepatan jah, no ini model kayak itu bisa menilai bisa. Nah karena ulunnya asoka asli orang Kelayan, jadi lagu tuh atau pembawaan tuh nangkai di Kelayan disabilal ulun imam. Imbahnya arwah Haji Bayan nih, almarhum Haji Bayan nih memadahi ulun nor ini lain Kelayan, ini sabilal lain jamaahnya. Mun di Kelayan mungkin anom-anom, mun di sabilal ini banyak nang tuha. Oh kayak itu kabaji jalan nggih. Sedikit pun kada tersinggung ulun. Kenapa? Karena sidin harat dalam mengolah kata. Lemah lembut sidin memadahi dengan muhanang senyum. Nggih. Ini tertawa aja ini kalau ini ada di Duta TV ini anak sidin mendengar. Luar biasa Haji Bayan tuh. Ini Haji Bayan tuh nang menarik ulun di sabilal jadi imam, menarik ulun bahanggus menariknya. Nggih. Nah, luar biasa. Jadi kita latih Bapak Ibu, Bapak lawan anak kayak apa. Kita kaji. Wah ini nyaman kita mengaji ilmu tuh nyaman. Nyaman, cari di YouTube tuh cara berkata lemah lembut lawan laki, lawan bini, lawan anak. Kayak apa? Cara-caranya tuh ada kayaknya tak. Harus kita belajar supaya apa yang kita sampaikan itu masuk ke dalam pikiran anak, pikiran bini, pikiran laki. Nah, nanti mudahan kita kau mengamalkanlah. Nah, dengan kita berkata lemah lembut, nang asalnya jalan buntu akan ada jalan untuk mencari jalan keluar. Tapi kalau kita berkata kasar, nang asalnya terbentang jembatan, jalan kawa kita nyebrang karena kita berkata kasar, maka jembatan tadi hancur, kada ada lagi jalan. Tahalang, kenapa? Karena kita berkata kasar. Kasar kata-kata kita, padahal nang disampaikan bujur. Apalagi misalnya nyambat anjing lah, nyambat babi lah. Padahal dakwah nih, padahal ceramah nih, tapi karena berkata kasar, orang akan menolak. Orang akan menolak. Padahal yang disampaikan ini bujur. Padahal yang disampaikan ini adalah nasihat, karena yang menyampaikan ini pintar benar orangnya berkata kasar. Nah lalu orang kada mau menerima. Untungnya pendakwah atau penceramah ini kada berataan nang kayak itu. Apa tadi jar? Ai mulatafatun nasi bil qawli wal fi'li. Kasih sayang, lemah lembut dengan manusia, bil qawli dengan perkataan, wal fi'li dengan perbuatan. Jadi perkataan kita latih, tindakan kita latih. Kayak apa supaya lemah lembut? Kayak apa supaya kita bertindak orang lain tidak sakit hati? Terutama di rumah, lawan anak, lawan bini, lawan laki. Kayak apa kita bertindak supaya inya kada sakit hati? Dan mudah-mudahan kita kawa mengamalkan. Artinya bukan ulun menyampaikan ini ulun ahlinya, bukan. Kita sama-sama di dalam proses belajar. Apabila kita mampu untuk berkata-kata dengan lemah lembut, bertindak dengan lemah lembut, maka kita akan mendapatkan keberuntungan apa? Yaitu pahala orang yang bersedekah. Karena kita takajud karena dikubur, banyaknya pahala aku bersedekah. Padahal dulu waktu di dunia kan tapi bersedekah, cuman karena mampu berlatih, mampu menerapkan berkata dengan lemah lembut, mampu menerapkan bertindak dengan lemah lembut, maka Allah memberikan pahala orang nang bersedekah. Nah, wa kana min mudaratihi,
wa kana min mudaratihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, dan termasuk ada nih contohnya kita dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yang patut kita tiru, yang patut kita jadikan suri tauladan. Apa? Annahu, sesungguhnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam la yadhummu ta'aman, tidak pernah beliau mencaci maki makanan. Beliau itu apabila sidin kada katuju, sidin kada makan, muntung behinip bini memasakakan, sidin kada katuju, sidin behinip kada memakan makanan tersebut dan kada mencela akan makanan tersebut. Kada nangka itu toh imbah melihat majah, dilihat gen kada benapsu aku makan, apalagi aku memakannya, jangan. Bini memasakakan, ya kalau perlu makan badus tabian, jar bini nyaman kayang. Maka bini ini menakun itu sambil menceleng ngabelang, sukrinjing di tangan, jadi jar kita nyaman yang ay tak keluar habanyu mata kemasinan. La yadhummu ta'aman, Rasulullah tidak pernah mencaci maki makanan. Bila sidin kada katuju, kada sidin makan. Nah ini harus kita tiru. Makanan itu kita hormati, jangan dihina, jangan ditimbai-timbai. Ya, membari orang di situ timbai pok, kada ada adabnya. Lawan makanan dihina jangan, ditimbai jangan. Mun kita kada katuju, udah jangan dimakan, tapi muntung jangan menghina. Kita menuruti akhlaknya Rasulullah. Karena umat Nabi Muhammad ini adalah hal yang terkeren bagi umat Nabi Muhammad adalah berta'alluq dengan Nabi Muhammad, dengan meniru dan mencontoh akhlak dan sifatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita nih sebagai umat Rasulullah mudahan diakui sidin sebagai umat sidin. Hal yang terkeren adalah ketika kita mampu menuruti akhlaknya Rasulullah. Jadi kita ini fastabiqul khairat, bebanyakan menuruti kelakuan dan akhlaknya Rasulullah. Ketika kita makan, apalagi misalnya makan di rumah kawan, jangan sampai sedikit pun, jangan sampai kita menghina akan makanan ampun kawan itu tadi, nang disurung kawan itu tadi. Ini kada pintar bener baelang tangan kosong sekali disurungi maja nang kaini ja ka makanannya bepal lagi nih bisi ahlak. Orang dijaga perasaan orang tuh dijaga. Ini ada jonang lucu pian. Inggih babuat di mobil, umpat nebeng acara. Merek mobil itu harus disambat gin lah. Pokoknya merek mobil itu ya nang di bawah lah. Inya ni umpat nebeng. Aku aja bila masuk mobil ini nih pusing kepala. Aku patuh mobil nang mewah aja. Tapi nebeng tapi nyambati. Ini kan kada menjaga perasaan orang nih. Maka nang ampunnya menyupir pulang. Di mana mandak akhlak? Ya kah? Jangan seperti itu. Harus kita jaga perkataan kita, jangan sampai menyakiti hati orang lain. Lalu pulang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wala yanharu khadiman, beliau tidak pernah menghardik pembantu sidin. Diriwayatkan daripada nang membantu sidin, ujar beliau tidak pernah Rasulullah berkata kenapa ikam kada menggawi ini, kada pernah mengatakan beliau kenapa ikam menggawi ini, kada pernah. Dan akhlaknya Rasulullah wala yanharu khadiman, tidak pernah menghardik akan pembantu sidin.
Ini kan mulatafatun nas bil fi'li, kasih sayang kepada manusia dengan tindakan, baik gimik gerakan badan atau dengan mimik wajah, tidak menyakiti hati pembantu sidin. Mudahan kita kau menurutilah, mudahan kita kau melatih gerak kita, kelakuan kita supaya kada menyakiti hati orang. Nah termasuk tuh menyakiti hati orang, kita nih begana di satu tempat bertiga, lalu kita lawan nang si A, babisikan nang si B nih ada, itu termasuk menyakiti juga. Jadi nang si B tadi, apa yuk nang dipanderakannya yuk, bisa menggibah aku nih. Nah jangan. Atau misalnya dengan mimik muka, becangangan lawan kawan, meitihi ke sana, tetawaan, nah ini termasuk juga nih. Pokoknya kita jaga, jangan sampai dengan gerakan kita bisa menyakiti hati orang lain. Mudahan kita kau menjagalah, amin ya rabbal alamin. Terus Rasulullah itu wala yadribu imra'atan, Rasulullah tidak pernah memukul akan perempuan. Kada pernah sidin, apalagi bini sidin. Bahkan di dalam perang tidak boleh menyakiti akan perempuan dan kekanakan. Makanya disebut sang penjahat perang Zionis Yahudi. Kenapa? Karena mereka membunuh sembarang, bahkan beribu-ribu kekanakan yang dibunuh karena mereka memang sang penjahat perang. Kalau Islam kada. Kenapa? Karena Rasulullah mencontohkan. Rasulullah jangankan membunuh, memukul babinian gin kada sidin. Ini bukti mulaqafatun nasi. Rasulullah tu bil qauli wal fi'li. Beliau kasih sayang kepada manusia dengan perkataan dan dengan tindakan. Jadi ketika kita mampu berkata lemah lembut, mampu bertindak lemah lembut kepada orang lain, maka kita sudah menuruti akhlaknya Rasulullah, dan seyogianya, sepantasnya kita ingat lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, supaya hati kita ini semakin hari semakin cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus sambungannya, wa husnus su'ali lil ulama'i nisful ilmi. Ujar Sayyidina Umar radhiyallahu an, bagusnya kita bertanya kepada ulama itu adalah sebahagian ilmu. Li'annal ilma yahsulu bihi, karena ilmu itu bisa kita dapatkan dengan kita bertanya kepada ulama. Dan kita bertanya kepada ulama ini adalah jalan yang sangat bagus untuk mendapatkan ilmu. Jadi mun ada waktu, kita ada waktu dan guru ada waktu, kita ya sekali-kalilah bertamuan lawan sidin untuk bertakun masalah ilmu. Takuni apa nang kita kada paham. Jangan lawan tuan guru, lawan ulama beelang nang ditakunakan kayak apa guru supaya sugih. Salah tempat betakunnya. Adakah guru amalan sugih? Jadi jar guru ikam tu betakun bayi itih, lihati aku sidin sugih lah. Udah cocok kita betakun lawan guru itu supaya sugih, kada cocok. Takuni guru itu ilmu-ilmu nang berkaitan dengan agama, berkaitan dengan fikih, berkaitan dengan tauhid, berkaitan dengan tasawuf, berkaitan dengan akhlakul karimah. Apa-apa nang kita kada paham, takunakan lawan
ulama, dan bertanya kepada ulama ini adalah merupakan cara kita untuk menghormati dan menghargai mereka. Kita nih batakun lawan ulama, itu cara kita untuk menghargai dan menghormati mereka, dan cara kita untuk mendapatkan berkah dan doa dari mereka. Ada misalnya tamu di masjid, takuni sidin tentang ilmu, tapi nang ringan-ringan aja, menang berat-berat takunakannya di rumah. Ya kan? Jadi cara kita menghargai beliau, cara kita menghormati beliau, takuni beliau tentang ilmu-ilmu agama. Apa aja dalam Al-Quran? Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Mun memang kita kada tahu, takuni ulama, tapi jangan sampai kita menakuni untuk mencoba. Alim kada sidin, oh jangan. Kalau tang pina katulahan kita batakun dasar bujur-bujur hendak batakun. Nah, sambungannya lagi. Apa jar Sayyidina Umar? Wa husnut tadbir ay ijra'ul umur ala ilmil awaqib nisful ma'isyah. Dan baiknya tadbir itu memikirkan tentang kehidupan, itu adalah nisful ma'isyah, sebahagian daripada bentuk kita untuk memperbagusi di dalam kehidupan kita. Nah, pendapatan seini, pengeluaran harus seini. Jangan sampai pengeluaran lebih besar daripada pendapatan. Oh, aku cocoknya mun pendapatan seini barasnya nang baras ganal aja. Artinya baras nang biasa aja. Jangan pendapatan sedikit pengeluaran banyak. Kada cocok. Inggih. Ulun suah bahilah, tahu yang bahilah lah. Bahilah itu lawan pas waktu itu bahilah nang ada hajat di orang sugih bini sidin meninggal, lalu bahilah tuntung bahilah disangui sidin masing-masing nang 4 bahilah tadi baras mun kada salah 5 liter seorang. Ulun melihati barasnya nyaman bener gurai. Kada usah dimakan, diitihinya nyaman dah. Saking bagusnya baras. Kenapa? Ini orang sugih. Seorang nang biasa nih jangan terpengaruh. Sesuai kita kehidupan kita, seapa pendapatan kita harus sesuai kita nih. Pengeluaran kita harus sesuai dengan pendapatan kita. Makanya Sayyidina Umar, husnut tadbir nisful ma'isyah. Harus pandai kita mengelola di dalam ekonomi kita. Pendapatan seini, pengeluaran harus di bawah daripada pendapatan kita. Nah, itu aja yang dapat ulun sampaikan. Mudah-mudahan ada manfaatnya, mudah-mudahan ada barakahnya, mudah-mudahan apa yang disampaikan pada malam hari ini bisa kita amalkan dalam kehidupan kita sehari-hari, dan mudah-mudahan kita bertahan panjang umur di dalam taat kepada Allah, mutabah kepada Rasulullah, dan dalam keadaan sehat wal afiat, dan mudah-mudahan kita bertahan diberikan rezeki yang halal, yang luas, yang berkah, dan mudah-mudahan kita bertahan dimatikan Allah dalam keadaan husnul khatimah. Amin amin ya rabbal alamin. Ala tilkan niyyah wa ala kulli niyatin salihah wa ila hadratin nabi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim.